Karbi Anglong Autonomous Council CM Chairman Lapen MSC atum Difu Civil Hospital Kahumridang. Hamren Rong Supi along Karbi Students Association atum pen armu kacejeng asai kedeng. Kuligaon along Medical Subcenter Pini Arni anta input tektelang. Kardom Nili Karbi Birda Thanbang Sami Sonaris Rohangpi Non Arjikta Birtang Tonpen Difu Civil Hospital along Se Kachelang atum Dowai Daru ke long le atum si ke ongpu arjulong si Jakoni Pioneer Kep Adap Porpai Kebra achitim apor malom Karbi Anglong Autonomous Council CM Chuli Ramrong Hang Tong Sekot Pen Difu Civil Hospital along Kahumridam Kahumri Damahud DCH along Se Kachelang Bomatum Apan Dowai Pendang Lo Kenang Sot Son Ahormu Longma Longlema Pukar Jupona Hud ke Ongdung Son Long Pon Pepu Karbi Anglong Autonomous Council CM Angno Kaning Je Duna Chok Kopia Son Si ke Long Pon Pema Lapen ke Long Lelang Ason ke Doan ke Pa Long Pon Et Ji Apansi DCH Joint Director Dr. Kareng Rong Pipi Apan Pingkat Tekang Bangso Kahumri Damahud Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Horen Singh Bay, MSc Amor Singh Tiso, MSc Ram Singh Timung, Lapen MSc Mongol Singh Timung atum Chitong Dun. West Karbi Anglong Ahawar Hamren Rong Supi along Jakong ni Pioneer Kep Arni, Karbi Students Association atum pen armu chejeng asai kedeng. West Karbi Anglong Ahawar Hamren Rong Hang Rong Bong Patua Klam along pen Karbi Students Association atum armu kachejeng pen kachesong asai kedeng. Lo Charlie asong atum pen Rong Hang Rong Bong Patua Klam pen pacheng si Hamren Deputy Commissioner asai hem along an pali dam pusi birta ribdun long. Bogazan Subdivision Angkang Kuligaon along Kikim Tang Medical Subcenter Pini Arni anta input tektelang Congress Akaya Hud Kuligaon Hawarapan Penang Kaching Tour our side Pipon lo Sita Ajahake Claim Patang Pon Pedet lo Ajahake Pini Arni anta input tektedet Lasonsi ke ong Jakhauni Pioneer Kep Arni Puthot Kat News Channel Pen Ketek Pon Thulong Lake Medical Subcenter Henlo Kedam Tang Surihini Rakrepli Aninkan Congress Pen Kateri Pon Karbi Anglong Autonomous Council Asorker Medical EM Ashok Teron at Hud Kuligaon Ahawar Apan Isi Subcenter Pajir Pon si Kikim Kerang Patanglo Kikim Kerang Tang Det Pen Pining An Ningkan Hini ke Pleng Tang Det Api Anta Ingpu Amatsi Un Edet Asonlo Bukazan Subdivision Angkang Kuligaon Long Congress Sarkar atum ke damtang penang aningkan angbong pen ongdung dak kaching thur awar sai pila ason rak thasi pini litum puthot thek pon thulong lo lake medical sub center labangso medical sub center kimtang det pen pini an ningkan hini ke plengtang der afista me ingpu thek thelang lasinon labangso hawar ke duara datum labangso medical sub center prabjin pen ingpu pon pen ladak ke duara datum awar sai kilo phansi chuningri Bukajan penili anonterang Kat News. Laso Jokuligaon Hawar kedo mukhim rong pia rong muma rong lekte arong lapen lakijan malong kedo arada tum masap akeso sita tebok het keso kachilang athai ka vea jok kilometer nerkep sirkep an akehelo Bogazan CHC along ansi damnang kok titi lo. Laswa jok masap akeso cepaklang jia phanta tangka kawe kadure penta tangka cepadam nangkok titilo pusi kisung kepo atum ningjerinti lasinona kimi Karbi Anglong Autonomous Council BJP government atum kangni pen medical EM jokle mansita puthot rad aphan matha ponra laso sub center kangpu pen rad oversight kelong ji aphan tuning ri alamta nangchithandun West Karbi Anglong keton kelang atum jakong troksi Arni tangka ke hang tap banghini apan ingnang pon pusi baitalang so penilitum aperang ke Kat News along birda nang pali keton kelang alan along kaching nang atum ke amtereng ariso rajen rongpi lapen ulukunci arong asor sarsing rong hang pusi api alo patini pon
Alang litung West Karbi Anglong bithe bitha ke BLT amen pen anut aphan ke ther ke hap chenglok ki claim nang ne akam anta claim tap claim prua red puta ke ton ke lang pen pherang ke aphan than pachini Birda bangkela puan sikang ton iglo lang ibom thakat news channel domi thakbe kurang 2